Giro'r Ddraig, gan fi, Francesca Sciarillo. Helo, nonno, ydych chi'n fy nghlwed i? Gofyn a Sara, gan ddal y ffôn fel pe bai hi'n cymryd hun lun. Mae pob galwed FaceTime yn dechrau fel hyn. Dydy nonno ddim yn dda iawn efo technoleg. Mae nonno yn golygu taid yn Eidaleg gyda llaw. Yn yr Eidal, mae nain a thaid Sara, neu nonna Nina a nonno Giro, fel mae hi'n ei galw, yn byw. Weithiau, mae angen i Sara esbonio i bobl sut mae dweud enw ei thaid. Mae Giro yn odli efo nofio ac yn dechrau efo sŵn G fel jelly, dim G fel grawnwyn gwyrdd. Mae Sara yn caru jelly, ond ddim yn hoff iawn o rawnwyn. Mae gwell ganddi oren. Jelly oren yn enwedig. Dyna sut i gofio. J, neu J, am jelly. I am Italia, neu yr Eidal, fel da ni'n ei ddweud yng Nghymru. R am ro, sŵn y ddraig goch, yn enwedig pan mae o'n llwgu. Ac O am oren, fy hoff ffrwyth. Dyma fo Giro. Mae Sara hefyd yn hoff iawn o greu cerddi acrostig. Cerddi a straeon, a deud y gwir. Mae hi'n aelod o sgwad sgwennu'r llyfrgell lleol. Beth bynnag, nôl i'r alwad FaceTime. Sara, wyt ti yna? Dwi ddim yn dy weld, yw ateb nonno. Och neidiodd Sara. Roedd hi'n gweld clust ar y sgrin yn lle wyneb. Dim clust time ydy hwn, mae i fod yn FaceTime, meddyliodd wrth aros i nonno sylwi a symud y ffôn i ddangos ei wyneb. O, dyna ti. Ciao, helo cariad, sut wyt ti? Meddai nonno a gwen mawr. Yna, ar ôl iddyn nhw sgwrsio am chydig, mae nonno yn dweud, yn anffodus, mae gen i chydig bach o newyddion drwg. Y newyddion drwg oedd bod nonno wedi llithro ar lawr y siop barbwr, sef lle mae o wedi bod yn gweithio ers bron i 50 degawd. Dim ond 14 oed oedd o pan ddechreuodd yno. Dim ond 6 mlynedd yn hŷn na Sara. Mae o wedi brifo ei ffer ac mae'r doctor wedi awgrymu ei fod yn aros adra ac yn cadw ei draed i fyny. Felly, dydw i ddim yn gallu teithio ar hyn o bryd, a fydd yn rhaid i ni ohirio ein taith i Gymru fis Mai, mae o'n esbonio, cyn ychwanegu, mae'n ddrwg iawn gen i fy nghariad. Mae calon Sara'n suddo. Pob blwyddyn, mae nonno a nonna yn dod ar ei gwyliau i Gymru, yn arbennig i fynd efo Sara i Eisteddfod yr Urdd. Roedd hi'n edrych ymlaen cymaint at ei gweld, bob tro. Ond roedd Sara yn gorfod atgoffa ei hun mae'r peth pwysicaf oedd bod nonno yn iawn. Am weddill yr alwad, ceisiodd Sara ei gorau i swnio'n hapusach na sut roedd hi'n ei deimlo tu fewn. Fedrwn ni fynd i'r Eisteddfod flwyddyn nesaf, meddai nonno. Dyna'r peth gorau am yr Eisteddfod. Mae'n digwydd bob blwyddyn. Ond eleni, bydd angen i ti fy nghofio fi at Mr. Urdd. Roedd nonno hefyd yn gwneud ei orau i swnio'n hapus. Ond roedd Sara'n gwybod ei fod o'n siomedig. Yn ystod y sesiwn nesaf o'r sgwad sgwennu, fe nath llunos y llyfrgellydd ofyn iddyn nhw i sgwennu straeon wedi eu hysbrydoli
gan y ddraig goch. Mae Sara'n cofio nôl i Steddfod yr Urdd Maldwyn, lle brynodd ei thaid tedi draig goch iddi, ac ers hynny mae'r ddraig yn mynd efo hi i'n bob man. Tasa rhywun arall yn edrych ar y ddraig fach. Dim ond Tedi fydden nhw'n ei weld, siŵr o fod. Ond mae Sara'n gweld llawer mwy. Gallai weld ei hun yn cerdded law yn llaw efo nonno ar faes yr Eisteddfod, yn casglu sticeri o stondin i stondin ac yn mynd i'r ffair. Yn sydyn, taniodd syniad am stori. Gan ddefnyddio ei beiro gorau ar papur harddaf, mae Sara yn ysgrifennu am dywysoges ddewr. Wrth ei hochr ar ei hanturiaethau, mae ei ffrind gorau, y ddraig. Mae ei groen yn goch, gwyn a gwyrdd, fel baneri Cymru a'r Eidal a Mister Urdd wrth gwrs. A'i enw ydy Giro. Giro'r Ddraig goch, gwyn a gwyrdd. Ar ôl gorffen, mae hi'n rhoi'r stori i mewn i barsel ynghyd â sticeri, het goch, gwyn a gwyrdd, bathodyn Mister Urdd, teisannau cri ac yn olaf, ei draig fach annwyl sydd wedi ysbrydoli'r cyfan. Os nad yw nonno'n gallu dod i'r Eisteddfod, mae Sara'n benderfynol o fynd ar Eisteddfod ato fo. Wythnos wedi iddi bostio'r parsel. Mae ei mam yn galw arni o lawr grisiau. Sara, mae nonno ar FaceTime. Mae o isio siarad efo ti. Mae Sara'n cymryd y ffôn ac yn falch o weld bod nonno wedi dechrau dod i arfer efo'r busnes FaceTime ma. Mae o'n gwisgo het a bathodyn yr Urdd ac yn gwenu o glust i glust. Mae paced wag o deisannau cri wrth ei ochr. Mae'r parsel wedi cyrraedd cartref ei nain a thaid yn saff felly. Dwi wedi gwirioni am sypreis hyfryd. Grazie, diolch o galon, Sara. Dwi'n teimlo fel dwi wedi ymweld â'r Eisteddfod. Ar ôl hel atgofion am Eisteddfod yr Urdd, mae nonno yn dweud fod ganddo newyddion da i'w rannu. Da ni wedi aildrefnu ein gwyliau. Byddwn ni'n teithio i Gymru ddechrau Awst. Wyt ti'n gwybod beth mae hynny yn ei olygu? Hwrre! Eisteddfod Wrecsam amdani, meddai Sara, wrth neidio i fyny ac i lawr. Peidiwch ag anghofio dod â Giro'r Ddraig yn ôl efo chi. Mae'r ddau yn chwerthin ac yn edrych ymlaen at gerdded llaw yn llaw efo'i gilydd ar faes Eisteddfod unwaith eto, am antur wych arall i'r ddau, a Giro'r Ddraig. Y diwedd.